Kaj tu? Ajde lijepo se ide, šta ti? Ko te razljutio, dušo? Ko te razljutio? Ha? Ko te razljutio? A, ljubavi. Ko te razljutio? A kako je super kako se izmakne da ga po... Dosta dete, ćemo ići 9:30. Aj, bar smo malo potrčali. Ron se... Za ovim gitarijem, jel? A zašto se, nemoj se skrivati, lijepo se igraj s Ronom. Vidi ga. Ajde igraj se, ljubav. Lijepo se igraj, pa da. Tako, lijepo se igraj. Sklani se novo. A to mi je zakon.